Gwir y gair, mae dechrau'n ifanc ydy'r ffordd orau i ddysgu am fyd natur wrth i gylch meithrin tre garth fynd ati i blanu perllan gymunedol dan arweiniad Judith Kaufmann a Huw Davies o Partneriaeth Ogwen. Pam dewis plannu coed ffrwytha ta, Judith? Wel, da chi wedi bod mewn perllan o'r blaen. Mae'n lyflu pan mae mewn bloda. Mae hyn yn un peth, a dydy'r bloda ddim jyst yn dda i gwenyn a pethau eraill, ond da ni jyst yn mwynhau nhw, really, bod mewn bloda. Mae'n gwneud chi deimlo'n well. Ond hefyd, wrth gwrs, y ffrwytha, mae'n ffrwytha, mae'n fwyd lleol, rhad i gael. Dim chemicals arnyn nhw, dim food miles arnyn nhw. Y ffaith bod ni'n plannu nhw ar hyd y lle i gyd yn golygu bod nhw ar gael i bawb. Mi dwi'n rheoli prosiect Dyffryn Gwyrdd Partneriaeth Ogwen, a pan glwson ni bod yna gwmni lleol isio rhoi coed i ni blanu mwyn lleihau ôl troed carbon nhw. Yn lle bo heini, da ni'n clywed yn aml yn cael ni blanu dramor. Oedden ni'n meddwl sa'n ni'n medru gwneud rhywbeth yn lleol mwyn dod â mantas a bydd i'r gymuned yma yn Dyffryn Ogwen. Ac yn ogystal â'r berllan yn rhai garth, mae Judith Kaufmann a'r criw wedi bod yn plannu yng Nghyffiniau Bethesda. Da ni hefyd wedi plannu dwsin o goed yma ym Mhlosfrancon y ganolfan hamdden ym Bethesda. Da ni'n plannu 22 o goed ffrwytha wrth y cae rygbi yn Bethesda heddiw, a dyma'r tair olaf sydd ar ôl. Da ni'n y clwb rygbi yn falch ofnadwy o gael denu pobl i mewn i helpu ni wneud y lle yma well. Mae'r lle yma wedi bod yn foel, lle mae yna bob math o gynlluniau wedi bod y lle mwy deniadol a tynnu pobl i mewn at y clwb. Da ni eisiau bod yn rhan o'r gymuned, a heddiw yma da ni'n falch iawn o fod yma yn plannu coed naturiol, illa mewn mis Medi, mewn rhyw flwyddyn neu ddwy. Fydd pawb o'r blant sy'n dod yma i wylio'r gêm yn cael afal neu garllag ar ôl y gêm i denu nhw, i fwynhau y lle yma. Mae'r lle yma yn le arbennig o dda wnod heddiw. Denu pobl i mewn, dyna di'r syniad. Ac i gymunedau sydd am ddilyn Dyffryn Ogwen, mae yna anogaeth ymarferol ac ariannol. Mae'n braf iawn gweld beth sy'n digwydd yn Dyffryn Ogwen heddiw, plannu coed ofalaf yma a dros Dyffryn Ogwen. Mae ganddo Social Farms and Gardens cyllid ar gael i grwpio cymunedol dros Cymru sydd yn eisiau plannu perllan cymunedol newydd. Ac yn Rhegarth, mae yna frwdfrydedd mawr am berllan y cylch meithrin. Yn y cylch meithrin, da ni'n dysgu trwy chwarae bob dydd. Ond heddiw, mae'r plant fod yn dysgu plannu coed a dysgu am y byd natur. Be fydd yn tefu ar y coed? Abal. A enna, fydd yn tefu coed yn arall? Per. Afal a pers. Anamana. A bananas. A bananas. A dyna nhw, coed Tregarth i gyd wedi'w plannu, a Judith, mae gen ti neges pwysig iawn i'r plant yma. Dwi eisiau diolch yn fawr iawn i chi blant am eich gwaith caled bore yma. A be da chi i gyd wedi dod Judith ar ôl 3? 1, 2, 3! Diolch. Diolch.